asa dia nama hasungan Jahudi tu ahama hasia paksunatoni sadok kodang doi pakjolo hasa hato ni akapato ni debata donasida aibiha nama ia sopok sia na deba tong takbain nasida nasopo saima manegai habuk joni debata si haposani dau mai odo tahe paksitong do ia debata alai pagabus do nasa jolma songon na taksugati asa pitoho di akapadohanmu cara punang di panghumonmi alai behama dohonota ia dipaconjong haki duhota hati koni debata dana kiduk madebata mulu dipalalu rimasna satabi di debata daumai aisau di song diama tau hum debata bukti bion alai mulu lapat timur hasitongan ni debata bina ini gabusu pagada hasangaponna puasa uhumun do beau songon pagdosa data konan mata ulan agwa asagona denggan songon patok dina deba mangarehe ita songoni rohatata ninna patung matong hona uhum aka si songoni asa buhama makasongon dohami tangana ainunga hupatorang ga ginonggoman ni dosa luhutna halak Jahudi nang halak cunani opak tunata surati tangadong natigok nanggo sada tangadong namaroha nau sugu di debata saluhu nasida nunga manibil tung sangido nasida makwamako dangadong sibain nadinggat nanggo sada tanoman nangangang do agu nasida napa oto do dila nasida bisa niuluk dari do dito di bibek nasida kok buka dohot hata podo pamangan nasida hikitak dopat nasida madu kuson mudak hamagoan dohot hapok sugot do di dalam nasida ia dalan hamioni dang diboto dang makhabiakan di debata ko hanasida alai taboto to dona ginonggoman ipatiki dona sanhata dipatiki asa makohom nasa jolma dalam magutang tu debata sadok manusia aida dapotan hati ko kan jolman nangko sada di hadapan di debata angko sosial na mangulaon patiki edi horon patiki do panandau ni dosa alai nunga gabe patak nuaing hati ko kan di debata sosial patiki songondang di hati dakon patiki nang akapan nugang pe im hati ko ani debata nama hite hapak siang di Yesus Kristus satu saluhut akan apok sia aidang adong ibag ni tuk saluhut do nasida magdosa caradang dapat mujio ni debata nasida kabe dipitori do nasida dalam basa-basa pinahini asini rohana hinuhon di panobusion na di bagasan Kristus Yesus ibana do dipadir debata bain habangsa pakasian magite sian hapok siaun ni budak nai asa di papatak debata di siah tikowana alanau di bulus matana akadosa na jolo akite lepas ni rohana ai naing papatakon ni debata hati goganna apala nuaing asa pitori bana jala dipitori na makapok siau di Jesus as adong do pesi pangasal noton nunga gotap anggoi binaheni patik dia do binaheni akaparulon dia do datong binaheni patik hapok siau nido asaodo di jojogo hatta hapok siau nido mamitori jolma dada na mangulahon patik ai hola Jahudi do na puna debata dado hot sipili bigui ido atong do sipili bigui ai sada do debata na mamitori na taksunat sian hapok siaun nasida songoni dang naso taksunati alani hapok siaun nasida asana mangupakon patik do hita binaheni hapok siauni dau mai napajojokon patik do hita